Cehar langsung baptip Church along ingdeng hinin lip join Christmas youth meet ke pamanpon. Nang riso angko nang pan nang kepincong arnam apan cematatu. Remember your creator in the days of your meet buat happy and ponsi. Ada porpai nar kepen mai pangceng ponsi. Adap arnam apan kiro. Sar kamson kiling pensi Japon lin si puthot. Lam kethan angkung abangke sar Justin rong pisar midul tiso la pensar amos singnar atum pensi kacetong Arab mate riso nimso atumapan kaduk kawe kecepang tir thekji la pen Christian aot adur kecepa me thekji apan la pen monduli kelana pame thekji apan jumesen lam thantekang labang somai long aluhisar puaman pen kacetong dun akehai jiren ingtirat sai klem bang lapen ke ong dun prek jam denomination kethe keding atum cetong dun mai long kadu kawe bang pharo hini ar mung cetong si ing samjin pen mai pachun pon chuki hola pen Philip Tiso Tike News Karbi long nilitum dak nilip ke do prong a Christian atuman mate nitum Christian majority pen nitum la risoi jang atum arna makama phan mate theological nitum charlie lo labang so theological ki pas tang atum mate arna makam ki charlie tang atum pen nitum chingrum tu si kiram tang aning kan pen nitum puthot lason kadoka we theological ke charlie tang atum an pen chingrum pen risoi jang atum han pangrum pen puthot arna manong ke pethe jia phani tum towar chejapon lo asi pini lak teacher lang so mondoli lang sa meni tum pini forum ki bipon na thege la lo je kiram tang ke chingrum son thak thak pini si tami an so se yuda tum phan ning ke perung ponji mate arna malama phan ke pi prang poji prani tum puthot kadoka we yuda tum phan risoi jang do phani tum chehang polo lapen ni tum kadoka we arna malam pen sini tum chingki jithan polo lapen ahut ni tum kadoka we yut atum an aphan arna malam ki than pen sini tum aputhot akime towar phan ki japonji pusini tum nilip Christian theological group hin samni tum akemang pon asini tum pinian chot takali kewangji ningkan na samini tum lapuson si yuda tum phandak nilip ke do prong a Christian yuda tum phan samini tum towar chi japon bomji pusini tum akemang ke kaike sitamil asi jongpon lo pen nili bangke ila bangso nili Christian theological group along ke nili non make assistant secretary or pusini lemdon bom asi pini ki pachun na son thak thak ni tum ke wangji lang sitamil la pusona program pichun pon bomji itum akemang bangke kado ka we arna malam ke chari ta tum sitami kumani ke backsliding mate phi ke chiroi do kok ti do la son tum hasame go forward mane aprang pachior pon kenkam pachior pon je phani tum ki bor easy phasini tum matha ponlo apen non risoi jang do pinglang arna ma phan ki chini ne mate ahok atowar ke chini ne atum do lang posini tum labang so tum hasitami ahok atowar ke pedam je phasini tum bor ponlo labang so kipor innovate pen ki claim tak khida je posini tum labang so theological group atum an chingrum tu sila bang so kam nitum claim pon lo asi nitum labang so kam ke claim pon thegi phansitame suri anam hirjumi lo chuhang pon bomlo lasi kado ka we nitum along nang ke cherap dunji mate ardina ke pidunji phansitame nitum kado ka we nili parat man to nilip Christian theological group atum along nilitum ke isi monduli isiwet pula son kali bon tami interdenomination protang tenitum Baptist believers CRC mane la Presbyterian kadoka we la arna arada tuman mate interdenomination bang sinitum ke klempon lapen nitum theology ke charli tum da program do ko posi nitum Baptist pendolo BC pendolo jola sonsi program nitum chingrum tu si labang suakam mangke nitum klempon lapen larang mong nitum non at present mane nitum kitchen room mane ki klembom atum abang aphaya bangke 2015 or 17 laso between nang bong si nitum non kam klepon bom lo
si lab bangke nitum prejam administration pen si nitum kam bangke cerapon bong la bangke nitum kado kawe doctrine alama nitum thandhe bonta nitum ke interdomination pinanga posi nitum bangke la generally I'm propose la pen arna makan atowar nitum la si lem konchat Tang te la bang so group long pila mai phu chun bang la bang so pu atum na men dang ni than pon thai ki ma thiek pe Tolabang so nilip theological group along kiklempon amai phu abangke litum makorte president abangke amu singer lapen ke labang so along hako arpu secretary arpu kiklempon thu abangke litum makorte sarpin po inti pen ke assistant secretary bangke nili met hang malo nili men lake rigon thangcho lapen do tholang nili tum along ardina ki pidun alang li vice president abangke Kamson Killing alang di hello lapen nitum long program ane nitum ardina ke pidun tum dopik posi nitum tame ningarong lo bang so kam claim pon abangke asi nitum members ta hako ke peong thuji phansi nilitum puthot towar cholang pon igom Tanda bang so mai long project la sang alo hi bin na chitong dom dom handa ko chopha pa pini abang nilitum pini chichar lang so monduli long nitum program ki bia hud nang chitong do na bangke nilitum kichu phapon mate arhi sarpo kichu hangpon abangke nilitum asar jirening ti hansialang di phantame na pachitong na toy phanitum hangpon lo lapen abang so program phana chitong tami tum talang phang aman ten chu hangpon lo salang di samen ang chitong do no lang di chitong no postame akru perfect Lakhakre trok nomati constituency ke parlo kunduli rong hanga rong aratatum chitiming phat pen jok nangji pu matha ponsi pini ada por phai kep alom pen emethanga rong ke mesen nangji pula pen rong sitame ing thir jir pen do nangji pu matha ponsi pini rong rup mate rong asar pimaratum edon enot chingrum si emethanga rong rup atowar ke pangthir asai kedeng pon lapen labangso ke pangthir pon asai lapen kunduli rong hanga rong arat atum methang jungjung pensi ke pangthir asai ke deng pon pusi pini than pon hawar ke hat pen long momon rong phar tike news Karbi ang long doke phanda adap kardom pajar eglo lapen ningkan kimi suri hinira ingkora hini akardom nang pajar eglo non nili ke dola ke jasamet pedabang ke lakhakre trok nomati constituency ang kanglong sidolo jasamet pet nangli tum hanam paklang ponji abang gela pehen lo pini dak kunduli rong hangarong along isi kang thirjir lapen kang thirjir pen kijok nangji pula so alang litum cepatir pi ponsi dak kunduli rong hangarong long saphayu hijan stame deng pon lo lapen alang litum rong pen chitim ing khat pen jok nangji pu pen alang litum danglok penang an alang litum saphayu hijan bang alang litum claim iglo lapen nili long cameraman do la kapaklang hi functioning riglo chalo itum dak rong chingthong asar gangbura apen rong sar alang litum dak atir pipon si dak nimar litum mate rong si sar pimara tum alang litum chingrum si pini tarik kli arni alang litum dak kunduli rong hangarong along pena alang litum methang jungjung pen sila bangso ke pangthira sai sila medeng pon lo alang litum labangso ke pangthira sai laki rong si sar pimar chingrum pet pen si alang litum labangso ke pangthira sai sila medeng pon lo